Сахасирина тыхайстытын академията раз хайсканы нилля хүлеттер белемнен тахарар итигер сирүлетигер бачы сыганнах агродом идетигер ухуяр. Бүгүнгө үрдү көрөк кытын устудиондары саскы практикаларын баралдылар. Лексияга туги истибиттерин билбиттерин студенттер видернен тутан хабан лаппыян чеңетеллер. Бүгүн кинлер туарахта культураны суорттарынан наардан качыстыотун бири-биркелилер. Посмотрели количество мутовок, считаем. Раз, два, три. Как правило, три-четыре. Если три, значит засушливый корм. Тыхайсытын академиятыгар практика вера камыдын быстыват соргото. Ол ордук тухалаах интерейне дээллер эдержон. Алена Чирикова өңбордаах амматтан сылжар. Онан агроном идетин талбытын төрүт сирбет. Бу эвес сорта Покровский. 2015 жылдах. Ону ыяганы мэридивин. Хас семе барын агабын. Ону бу семете дөйяганан барын. Онтон бүкемге теплицага сааскы түбүк үгене. Сорок студенттер кара боору, кара пластмас ийиттерге куталдар, адыттар сибекке араскытын кордуон жаактардан олонно көөрөнүйеллер. 2 сантиметр курдум анда каягастыбын. Анта харазы мына глаз суу кутабын. Онтон мына бу жаак биттин. Тоглабын. Карасады. Тоглабын. Мындан кылган урдан Бұл саз неделі күрдік әрделен күн жыл бұл жағық. Студенттер 10-тыншыттан дақса арасқыны тартырық тақтыр. Ағарын академия тұла төгірікші олардуық тақтыр әбіт, бір өтші жерекен сібәккінен жекузге бұл осаттырын жәлгі тақтыр. Өссе үст теплицаға оғыру атағын арағын үннер әқтірі. Тоғырсуға болағына изымрутный поток тені стелла тағыр сордық тен болағыны оларды ұрғы жабыт, онда тоққа томаттарға, помидорға боллагана мие орлиный клюв тенте гылай хаңатта хаңаманны күшөй сорттар таккан хеллер төнөн үрдүгү курска таксалар да студенттер практикалары эбилден ер үрөк кемиген неделяга түртүү час көрүлөр ол бигер тыгайсытын тилтелерге сылжалар я них сигнан полевой стационар деңе он на ИБПК саран эми полевой стационар дерге аны тагана нарас көрүлөр тыгайсытын предприятияларга Быйыл академияны сүйтбетче агроном бүтерияға. Сардана Яковлева дойдубар кебейгі болбаққа чурапчыға барғын әте дейір. Кені доғывар бүгітінен дерін агроқайысқалақ осқолатығар ананыға. Дерін осқолатығар бизнес мүкібатыр дақтыр. Адак бүмін таққан көрелік пен ғынымыран онны олору арсениоцтуга мисыгырлар. Аны балтыра айынан 400 курс студенттера иделе алыхет болан үлелитер гахтыра. Уаннагалар сайынгы практикаларга баанага конууга таксыхтыра. Екатерина Мосова, Гавриил Дичков, Сагдыгинете, Чекускай.